Ini bawa wansawi tangana, mobil sawi tangana, truk sawi tangana, chosma thubi tangana, Wagner gari tui fena, scooty kai tangana, everything pura demi omah অবস্থা demi last masa bai tanya, to tongdung tong nyabo chung nai lap kri, bini garden chung onek agen jaro kha, bini busai rom অবস্থা ni dong abo dari dati nongkrong ini busano, kubuni borok bai pa ini busa boys covering ko, hanya chung tamu sana ba, tong kesep cinoro, chung tin bar nok sogo jaka, tin bar, tamu ka ini sama nih bina amas sama nih bina amas sama, chung sahake tona, chung sanai sabo, cule borok bai kuno kok kiri ha kok sagan buku op, terus ang musari tuh nya, Ani busa tongo, bini busa tongo, jotoni busa tongo. Next generation tamu naga, ubuni borok tangi tonga, sengaja mamu tangai, sudah parania. Sara tiga lagi ni boronang, sara tongo. Ubuni borok kita gedali, orang Bangladeshi pura, perdi leka pura khalai di. Abo sengaja, sikitong di, kusuk kotorin di, abo na yotang. Srinagar PSA khobja Kanchanmala Lakshmishora kamiwo thangnai salkya sekango Tiprajak sikli umor soksugya wansa sela bai kebagui motom soi bai kalaijak obno nugui kamingni lukurok kasma thangtani no boroini uma bufa bai damrok siborok tai butok khlaijak kha obno tui no o patimung patui thangka Srinagar PSA khobjak Kanchanmala Lakshmishora kamiwo obahaino hoda to phawo tabu kubangma hamya samung sitra tanglai tongo obahaino nujagoi tongo yang Tiprajak sikili tai siklarao draksai pheklayo babisa digiwo te babisa digiwo hongke bihik bsai yakre kharit langlayo baksakaba obahaikino kubuni taphbai hamjagoi kabagoi motom salaye bike kalai tomani mangpili kawai pheka chini kok tibini mangpiliwo obahaino norok nugui mankhana omor soksuya khoroksa Tiprajak sikili wansabai bike kawai kabagoi motom suoi obahaikino lama guriwi tongmani obno nuguino tongmaliya kamini lukuro kasma thangtani no damrok siborok khlaiye botok khlaijak khaine oktoma sakni bsano obahaijorao kasunale koi taisase buino sulta damrok simborok obahaida hoda to phawo mojang langsi obno tuino tabu patimung patijak Srinagar PSA khobjak Kanchanmala Lakshmishora kamiwo kubangma obahaikino tabu bsai bsano yakaribo kubuni chulabai chasmai chai tongmani baksa angkeba tawano thangai chasmai chayo baksa angkeba nogon nahari chasmai chajagi tongo baksa angkeba pataro thangai kubangma berai khiri thai jagarago thangino chasmai chalai tongmani obahairokbo koktuma kubangma tongo nujak sijak lukurokni khogo tai nujak sijak lukurokni mokholo obahaino kawai tongo salbrum burumno Mia sarigo bere tonga ni thang mase ama ang bugono sarapse bere tonga ni thangbo gang dakin phai ni sai ro mana au se mana buring bo mano ana tama ni dong se tama su gthang kha ha ani samri phai ma se wasen totara sebai ro hapo nin ko are tama ani bosa ha boja go ke bata bu bokha para phai ka bukha ke bo thamti bo khata Kaya sa biar na kotomo yo kunya hai kota rakam kok sawo kan ni muto bosa bo angbai ani bosa bayang sima ni nogo nika botol thana nango himna nango nogo mamong so botol ni meya borok jodi na nog na kha ke borok nanyai borok ba hai borok buthari pa na mano kogoi pa na lama jang la pa borok buthari mano Ani bosa zaman dari apa? Angla bosa ani mutai hai nuktung ani bosana. Maldiin bosa jasa panang ke borong no, lagi nai. Acha Mia bosa jasa bon bu kanai yang lain no kabon bu tak marane bosa. Iya aku orang logo, kena kaji tangannya ya ani bosana no pungkam bui ti saja. Angla lo tam ni koksa, tengah asu ni mani cajung posto no. Nukong ko tin tan buman ko khana ya ni ani bosana pungtam buti phayu ang mono ko sto khalai chari ti phayebla dan ko sto buti ata anu jengalo khikla nya nai ni ani bosana buti phayu bunya hiya ani bosana no nu hakema cerai theke koma asung kha borong khala sia kiriya
Angke lasi kiri wae saya jas ke por kholu boi tono. Borok ke ba haya. Borok ke bunyak khanar senang dai. Nang kha tabok tam nai. Ya. Tam nai mani nang mane. Jamana ni bosa desa wan thanganya. Kaham kan ke na ko na tanang ya woi. Sakai nyani thang na ba. Dia kuno khangke bang saban dak ta. Ni sana puja go man lai kha mane abo kitna ro thana pe ta se kha. He khalaya am ti khanya mu chung yang. Kuno jami lawa thana mu chung yang. Tang wa sa wa ke boy ko khai wa salai wala ja bu chung ya na mu chung ya. Ni mu ta mo. Mongol ke dia drama. Seng tene kothom lai mani hingake uko kothom lai mani karon hingake mia uko kaisa bere yoron sin parani no mini boya sengya kho bo kubuni bosong ni chala bai thangmani hingake yabon koktui salanyan hune ringman tanong no na bo tabu masaya min onek no chala tongo mugil sabo tongnai wan sabo tongnai thuruk sabo tongnai bo ma sabai tongya obo min obo aro kaisa tomung hamya raida hamya chinoron parani cherai rok tongo borok jotono sikinai apli haike song bongno toni malia haike mukhangake bong garden song kuno obo khaya ngeke sini oro bo cherai rok tong khobule umur sokjaya nge bono nogoi tam serengnai nge bono no khangke borok tebo obo hai bono kono khaya nge borok bo sengte tebo obong thanai nge sin para ekdom dunamgoi lasime sisa haing thanai obo yamun bagai maring khata Norok nai mani ke tam. sengnai mani hingake opti haita o parabo tang thung abo naita seng Tabok le bom haing lai kha gotona hada ham lai kha norok para kha ki bu bu lai. borok busia bong gajan busiata tabu bong gajan pheto nogo gere seng saga manjangna bagai gajan gere ta tongphano khayata Unja tabok borok to ab hai got nang kha norok message tam ro nai obo hai noti nai. obo hai domung teo parabo tang phaiteng haita abon sana bojongo abono kasuna bagai no seng borok manung khata onek naikha borok tokono lablasia kibo kiriya mane borok sabono borok seng samani borok sama haima tongyata borok hake mangno obong tongkha nge bongno tini hake saya angake borok ngya borok te blai nai Abo hai eng phano norok kha tabok par kha sa salai kha kebo abo hai lam phame ta hilo chi. e saga seng sajang sawi bujokha bujokhana borok bujujangnai borok ya Norok tai kubuni tongai rok se. seng jotono salajang no seng para kaisa sawin para no ringta Ke mia je got nang ma ke abo no ti jang lai. i abono tui nyonggo Pai tha ta mu kha. Mia tam sini abono paithak hingake sin cherai khorok jana borok aburini mini nana thanggene bukha genji rok sisugene bukha latha bai bukha tabo cherai no sengchiri botam bagai bujaka abo bujangma jaga to seng thangai nugiya pulan thega seng nugiya ta mane odeko nukhata seng nga tabono sengri botam bagai bujaka o buri kheto oroni no o jebo bai taw tongnai tai o buri kheto tai masa aingin tawan san ngeba seng thangman pore ani dolno direct to taromine gari dayoron buine gari dai tlang thanga gari aman pore Kami bu. tamni ke wansa mane asin paran buri bai tongo yang sini school ganani builani salata nge borok kok bang laikha or hai mobile ti wala laikha nge oloke sengagor dola thaman pore bono iko a buri bai wansa chal khai kata bono agor tolo tlangai ko hai Buri nani chal. buri nan chal khai kata Bo khe o buri ke o chala bujang nai kha agin bin boyfriend amani. ni agin boyfriend Tabok ka tal ne ke ring gai buri kha. Am friend le. Nang bodo buja kha. ang bujaka Apro go tabare borok or to doজন মতন ফাইকিয়া আর কয়েকটা বুখা বুনি বসকাঙ্গন আগর তলানো mane bor dol khe phaibo. বড় দলকে ফাই নাই লোকে আনকে ওলো সুনো সাইড দাইতলাঙ্কা গাড়িও গে আংতে বড় ফাইকা বড় 15 জন মতন ওলোকে ওর পুইলা বুলাইকা বুলাই মান পরে বড় সুনো নংনি থাঙ্গি না সিলাই রংনাই ফাইকা সিলাই রংনাই নাই जों बनो बथानन फाइ हनै नाय सिनि यागय सिलाया फारि नाय बड़ भिडिअ खाइया Oh.
video khaiman pore iko haino sungno iko bongno jotono no bukha olo khulumkha olo ka taise sungno ano debor ma nai taise bukha saijung Aku tolong ibu tak apa? agor to ni yang jibika ni yang iko gurkha basti thangmani lamao Nor ketangnya yang kamu ni ba? sung thangmani karon ke yang iko masa iko sisan ni ma khata bono bo ang oino jagani ni sungno saw yang sindol no college admission khanyan baginai hai hai ing tongha Pro planning kering kata. planning khairang khata sungno Oh, nor help san mi set lah. Kalau punah nanti kalau planning kering. Kol kering. bari ka sungna pro bisas khaye je awan sabai tong ne bari sin paran bari ama ing khata Jangan kamu di bawah kayak Mia kata mu lagi ya? miya khai ko sung apro sungno bui rahmani jokhon sungbo Aku nono bui roh naik orang payo para. para phayo o paran bari na khata sin paran bari Mia ka pakai kata. miya phai kya Buri roh pakai miya phai nai sung yang lamao kisai ko kata. kisa ko bang lai khai ka bonoro video je tongmani sungomoro kisa Beli kadi. direct khai di hai ni sanai mani nge baika sumani baik speed khari thanga mai bolo khai ko buma song phagya boni na song phagya bolo khai borok ang kok thaija sanai mase borok se la throng nai bolai tong khanu Buri ni. berini Buri ni bawa pakai kata. ano kesro khair na pho hairo ni sata garon thangani ko ani gonji rok sisi khika Buri ni. berin Dek tara kono kumani asung tai ko asung bono bike layo bike fer ta inge boni ko berini boni nana bai iko boni bon ama Mia kau buri ni hamzah masalah orang pakai. or phayo Dan robo, video roh jelat khai deh nih. Orang lama kau sama nih ya. Mana agen video roh. Agen video. Video roh jelat khai deh. Cara nama itu apa? sungba pro para saimen karon tongo borogo video sungba pro para sabai kena borogo video no bayar khairna pa haini sata Sila kerja. silai tijaro Asalan mungkin sih. salani bung rakesh da rajesh Para ke bawa boleh. nondonagar Ini nak sila roh tong. silai rotong Mana nono sila ini tong kiri. Nono kiri video khai viral khai nih. Yang teh khai tong. ya haino Tam khai salah sih. borok kisa contact dar ang saimi abon karone ase mai ta ang chindol ni logi thangmani bala nge borok apro janoro maibu Nang kata mu khai tong. ang to iko haino baire rogon haino samung khaita Tabu je nono ta sari ni sau ke nok rong kalau nung sahabat saya got nano. gothan iko tauk to joton paran borok saima mai kya ang ba apro to kemno phone saraglia Acha, oh jadi ni got nano je tabu kenai cong nai roh. Abo sorkari borok mano ba public mano ba nugde sini mano borok ni got nanti pun help saran dah ba pun saran itu. tahu iko bono sema to iko buma bu phasong sai dong je kono bong yor video kri hai hai ni sai dong gamon sangke mia mi ko molok ka sune ko molok che khaina nai mani nge narang mali abono Asila ki original dah. ni silai ka original Nono jadi ni kan. Lah korban tes kata korban sangat nih dong. khoroksa ke tabu boto no to ya bo ta bare to bare thangjang no bo iko haino sem no joli jak to bono bisi bujaka ani sai tebo Ini para dia. boni para iko lokisora Oh nih, oke sekarang nih salah. boke sakani sala Tabu nih salah enggak. Oh je sila kiri naik. Apa nggak boleh? Rakesh das. Baru lagi dol kacang tong mana? dol kasia Sisi lah, selalu selalu. he shinia